I hang kin rel cia hnak bang pa in Pathian a kin khim ruai le leivum ram cang cang ai umtu Zaniat te in ram lam ai ram harsa mah ni tu seh, ram thunhok mah ni tu seh, urhnak COVID-19 um mah ni tu seh, tlawng puan thil lo a harsa hnak um le nuncak lo hnak te um le cami a hleice in Zaniat ram ca ai fimthiam zir hnak pi ngai i education hrangah i tu seh, cian health, cian mai i nuncak hnak hrangah i tu seh, cia mipui te hnenah sumsawng ngen dun in ram cang cang pehzom dun in fan si hnak nei tlang tu khia kin tawrel hnak i le tuzan ah Zaniat Foundation USA in in tek per vo lang in online lamah in tek per vo lang in fan khia si hampan i hang sing le ram cang cang ai umtu ten khai mah le umhmun ram tenah sumsaw te khon thil hnak um i tu le USA umtu te khai USA khon tu le Canada ai umtu te khai Canada khon i ngai kho. Ciang pa in Singapore, Malaysia, India, Norway, Denmark lam te tianak khai mah le ram cang hmun tenah sumsaw khon i tu i tunzan ai sumsaw kin si tu hnak khia Zaniat ram lam ai kemi Kali lam tian i tu seh, ama Zaniat ram song lam ai tawrel tu khong si te um bang pa in cia te remcang hmun ah mang i tu i le kin sum si hnak tu fimthiam hnak si hnak le nuncak hnak caah i tu i kin faniu te he kin mapuan kin malai te zir ruai hlah le sing kho. Cia fim hnak zir hlah le kho. Mi a sal a kin hi ah kin dah hnak kin can tu hnak khia a lampui i hang. Cia kin puan kin lai thiam nawn hlah le kho. Kin miphun kin puan kin pupa nun te khia pai tu a miphun pai a kin cang tu i. Cia man cia tlawngkai kuli ti tu nisa phun cang in khai rel tlang dei sing le lai thiam lo ve le pa tu aw ning naupang lai ah tlawngkai tu tlawngkai tu ning tia ning kai hiam lo a thingvum sawn ning kai ciamco de hnak tia zing dun de ang pa in kin faniu te tlawngkai ruai hlah le sing kho. Kon kha hlui tu lo le hmantlak suak tu lo le cia cia hmailam generation kin peh tu tu san kin peh tu tu te cia kin niam am am kin tlok am am tu i ti cia kin ling tlang hnak i. Cia man cia kin miphun tung ding tu hnak ah fimthiam hnak he nambat pakhat hnak in kin kul hnak ber lep lo i. Minung kin um bial tan khai san kin tlai lai lo. Fimthiam hnak ah kin niam zei le kho. Cozah lam tian ah khai hnop hnak kin tlung tu ai kin ram tung ding hnak ah tung ding ben nawn lo in tlu sawn ah kin cang tu i. Cia man cia ram le miphun caah ruat in kin faniu te caah ruat in tunzan ah kin sumsaw niu te thazaang suah ṭen nga sing ti he kin tum tek hnak i. Pe zian zava sing kho, la sa thiam a mawi tein kin awi ngai kho. Cia thu le hla thawn in mah le miphun caah dinpui ve ing tin hnak in thu le hla mah te thiam zah tein in sawm dun hnak, sau dun hnak khai um ngai kho. Cutin cia pe zian zo tu i sing. Kin man lakah ta ah tlangval fanu khai tu hnih khat tuk in um thei pang in a pui ai pa dinhmun ah kin hleng tam ṭang hang le. Cia nisuah hnak lam ram ai umtu te pawl tu Happy Father Day. Ang hnak pa ni a pa songlawi ruai ni a i zo hang i le cia pa pakhat dinhmun in kin faniu te tlawngkai hlah le kho, fimzir hlah le kho. Pa dinhmun in kin thinlung zeitluk in ur ni, kin khua le kin ram lamah tlawngkai thil lo in mi nai deuh te le kin cia mi song lamah tauh dun sek so le cia khuate berek lamah tu tlawngte kai ben lo in mi nai nung deuh te awt in kin faniu te khia zonzai in um i ti khia kin zan hnak i. Cia man in kin khua kin ram ah fimthiamnak a zir thiltu hnak, tlawng a phuan thiltu hnak, tlawngkai thil tuh hnak khiah ruat tlangin kim faniute ih hnak ngaihar hnak thawn in sumsawniute suah tuh khiah kim vek sen pai tlang a sing ti khiah hampan hnak ah tuzan ei fan kin si hnak thuhla thawn rel kin nuam le pehzian zoh tuh i hang sing. I le, program khai ai susu kin dak ben ni ti te he a hlir dun bet bo fawm i sing le cia ruai kha ruai dun bet bo fawm ai sing kho. Cia tun he la sa pakhat sa ngai kho i lo le pahnih dung maw sarih se lai. Cia la pervo neitu in pervo lang ngai kho. Cia ta la pahnih thum sa hnuah fangin short speech, a hlan ta ber ah Delhi lam ai kin rinsan hnak ZCF Pastor Albert Lingkol he ruai le sing lai. Tun atu hampan hnakin la sa thiam ten kin awi rih ngai kho. La lam ai pervo langtu media coordinator Salai No Lian Mawi kia pervo pe rih nga sing kho. Amah in a remcang tiza in la in kin awi ruaitu in amah pervo pe sing. I le kho, tun caan he a zan khat hnak, fundraising nei sing le thaizan le tunzan caan kin hmang tuh hnak ah mipui lam in sawm hnak le, thape hnak, bawm hnak kin kul i le caman cia sok dun hnak ah hmasa ber ah la in kin awitu in, Salai Dam Za Mang in kin ralring sah cia ngai kho. Cami hlan neu ah Facebook lam live he, remcang deuh lo hnak ni um lai man in cia tun he YouTube tu hlat hle ning, YouTube lam ah hlir thil i sing ti kha, Facebook song a khai share cih zo ing cami he lo kin hlir sah tu i ti kha ning hiau ning nge ning i le tun tu la in caan kin hmang sah tu in Salai Dam Za Mang sawm a sing. Okay, tu hnak vo nei tu i sing ti hnak la sangang. Tlangcung sawkrai senri par hnak mun kin ram maw? Zing ni tleu mawi tlang in tlang suak i thil hi thiam thawn. A mawi kin ram hlum ta in tipui dan lam ah tlan i a hla hleng in khai song in dong dun thiam hnak nun nai hi lungkhat in hlan pupa han refer hnak mun thisan suak in op awk hnak mun ram le miphun khangsotu hnak ah vo nei tu i si. Hey, hey. Suak thuan neu nawn lengval nang kai in pervo nai. Kin khua kin ram tung ding sal hnak ah mi man nei sing. A mawi kin ram hlum ta in tipui dan lam ah tlan i a hla hleng in khai song in dom dun thiam hnak nun nai hi lungkhat in hlan pupa han refer hnak mun thisan suak in op awk hnak mun ram le miphun khangsotu hnak ah vo nei tu i si. Hey, hey. A mawi kin ram hlum ta in tupui dan lamah tlan i. A hla hleng in khai song in dom dun thiam hnak nun nai hin lungkhat in thlan pupa han refer hnak hmun, thisen suak in op awk hnak hmun, ram le miphun thangsotu hnak ah vo neitu i si. Thlan pupa han refer hnak hmun, thisen suak in op awk hnak hmun, ram le miphun thangsotu hnak ah vo neitu i si. Vo neitu i si. Nim nei hla, hang ze. La mawi ngaingai in, miphun le ram caah caan kin hmangsa a, tikcu caan nei lo laksawng in caan kin petu lasa thiamte kin ang ze. Tun caan ah khai pe a sing kho, thusawm hnak lam in her rih in caben fangla pakhat in kawi le tu, kin ralring sah tu in Mai Abigail Kim sawm i sing. I hang. Pe zian zo a sing kho. Ca la thawn kin awitu Pa Dam Za Mang nang nei hla tam ngai ang nang nei i sing. I le ling dun lo khom thei pang i sing le cia. Khat ti ti ba saya ti ciang in um hang lo in. Ni sa